manambah semaraknyo malam pertemuan ko, sangajo kami datangkan penyanyi kondang nan tak asing lagi bagi masyarakat Sumatera Barat. Ikolah Melati. Assalamualaikum. Ah, malapor, Cik. Eh, angku ko sia? Si Wan, eh, si Wan dari Payakumbuah. Maaf, ambo mamanggia Melati, bukan angku. Dongalah dulu, neh, dongalah dulu. Ah, ndak ambo torangkan. Hehe, ko kacau gundu den ko. Oi, Melati ma nyo? Melati, ado ndak Melati? Melati tu ndak dapek datang kiko doh ko, neh. Ha, inyo sadang baboban kini. Baboban baa ko? Eh, buntiangnyo. Ha, kualah barari nyo ane sakik ka sakik, iyolah sorek bona kini. Ha, jadi, den diutuih kiko ko ah. Abih tu pasan Pak Wali kami. Ah, sia namo awak tadi? Namo ambo si Wan. Ha, namo panjang yo agak bajelo singenek. Sia namo? Samsul Nirwan. Ah, itu longkoknyo. Ah, kampuang ketek si Wan di ma ko? Eh, nan ketek nan godang bagi. Kok kampuang kenek nan ditanyoan Tiaka. Ha, ka ilia Kubu Godang, eh, Galanggang Pacu Kudo kali tahu ni agaknyo. Ha, situ bona dah. Ah, jadi molah. Ha, tu ah. Ah, Wan bisa lagu apo? Lagu Saluang. Oh. Bagati. Wah, yo lah tambah kacau gundu den ko mah. Ah, sayang, maaf ya, Wan. Ya, ya. Iko bukan acara klasik, Wan, tapi Minang modern. Ondeh, klasik, modern, kasadonyo tu kan milik awak urang Minangkabau dah. Batua, batua. Tapi untuk malam ko, nan main band ko, Wan. Nanti diadokan pulo acara khusus klasik. Tolong si Wan turun dulu, dih. Ah, jadi kalau baitu, Saluang ndak buliah? Bukan baitu makasuiknyo, Wan. Tapi alun kini lai doh. Iyo, kini ko kan Minang modern. Baitu kato One tu? Iyo. Ah, kok itu kok ndak One, buliah sajo nyo ni. Ha, kito modern kan mah. Ah, ang ka cari. Heh. Ma pulo ka bisa, Wan. Saluang. Ha? Yo. Ah, saluang tu se nadanyo di minor tu ah. Ha, tu ah. Ah, ndak namuah dibawakan nada musik tu doh, Wan. Eh, iya, iya, baik ndak ka bisa pulonyo ni tu ah. Irama apo nan katuju dok ni? Ha, dipopkan bisa, dibuek rock jadi, keroncong buliah, apo lai dangdut deh. Heh. Apo memang bisa saluang ko didangdutkan ko? Oh, iya, iya, iba ndak ka bisa, kecek One pulo. Kasanian Minang tu ah, ha? Ha, kasanian Minang kito ko ah, cocok untuk seluruh kito. Ha, bak kecek urang awak kini, seluruh ruang dan waktu. Ah, baitu kecek urang cadiak pandai ko ni, ah. Ha, saluang, rabab, talempong, pupuk, ombu, kombu, itu bisa diolah dek seniman musik kito kini. Eh, sabana ko. Eh, kok namuah ni, rondai, bisa pulo kito jadi sinetron. Ha, ah, tapi, Wan, tu ah, ha. Oke, ni tarimo kecek si Wan ko. Ayo. Tapi tantu latihan lo dulu. Wah, indak paralu latihan-latihan. Ah, lansuang ajo lah. Hai, jan kali latihan pun yang sesuatu ke. Ah, kok takah iko kito agiah molah. Eh, tukang musik, apo yo bisa dicari nada saluang ko, ha? Bisa, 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 bisa. Ah, jadi kini, Wan, Wan ka mambawakan saluang dangdut. Ayo. Iyolah, kok ona ati den kini ko ni, ah. Ha? Oni kadang-kadang dicoliak ka ilia ka mudiak ko, eh. Anjak jodak makan kudo, eh. Ah, rati tu. Ah, ko ndak dicopak dek ombu abih juo. Ah, judul lagu Wan kini ko? Judulnyo Ratok Bainer. Oke lah. Lah. Dunsanak hadirin, untuk malam ko, kito akan menikmati kesenian Minang yang lain dari yang lain, yaitu saluang dangdut. Ikolah Samsul Nirwan dari Payakumbuah dengan lagu Ratok Bainar. Dengan lagu Ratok Bainar. Tabayang roman jo si Ngulu Siti Bainar, duo baranyo kasiah samani, sokah tobu sokah baraso, lah gulo-gulo sokah baraso gulo-gulo. Nan babaju suto barolun babolah soriak, lah tantang dado kuni olun diak. Oi lah ni pun olun kasiah ka adiak, olah juo kasiah ka adiak, olah juo. Iyo sikorok tumbuah di halaman, dek urang ko pado panai nan balayia, dek ambo pulo nan bajalan, dek ambo pulo nan bajalan. Duri jalannyo labuah togak mandaki sampai ka koto, dari jauah adiak onde adiak lah golak, apo muko susah bonanyo, apo muko susah bonanyo. Hadirin yang kami hormati, berikutnyo kami imbaukan pulo penyanyi Minang nan sadang naiak daun. Ko sia pulo nan lah mancogok ko? Mak Rajo? Oi, gawat, gawat. Manga lo urang gaek ko marepe kamari ko? Namo den Wo Inah, wakil dari Luak Agam. Lah jaleh penonton. Eh, Wo, Wo. Manga lo Wo kamari ko, ah? Ayo, Wo, kau ka bakiprah pulo dalam acara pangguang ko. La ilaha illallah. Iko acara anak mudo ko, Wo. Oh, jadi kalau urang gaek ka manyumbang, indak buliah tu, Diang? Eh? Wo, Wo. Lai maegek-egek naiak pangguang. Rancak lah urang nonton sajo di muko tu, ha, di kurisi tu. Iko yo mayuang ati dia mancalian. Eh, Wo, turun lah lai, Wo, rusak acara aku ko, ah. Wah, ya, ya, ketek kau. Oh, kau katokan Wo ka marusak acara, yo. Kato tu, yo. Ibo tengok ati den. Alah. Mantang-mantang ado lah tuo bangke ko, indak ado lah kesempatan lo di den. Sasuak tenar pulo lo ko den. Urang gaek buruak ko. Ai, Rosi lah gaek. Panah pulo lo den tampil jo bareng jo Elia Kadam bagai. Titiek Puspa, Elly Kasim, Wajinah. Ah, sampai jo penyanyi saluang tu sia lah jo ni. Ni Batu Balang yo. Iyo, iyo, sekali. Pulo lo tahu. Sombong kan? Tak penting terkenal. Alah, alah, alah. Dikenal senalah jadi. Wo selalu low profile dalam bersikap. Sia nan ndak tahu. Eh, mamandang awak dia nah. Beko bangih Pak Wali beko. Iko acara resmi ko mah, Wo. Mano wali-wali kalian tu? Wo ka protes ka baliau. Dalam berseni ko tidak ado klasifikasi tu lai jaleh kau. Seniman itu adalah lintas generasi. Bukan hanyo milik nan mudo-mudo sajo. Kasian deh lo. Adeh, mati den. Oh, Mak Rajo, uluih lah Mak Rajo ko, ah, ndak pandai ambo lai ko doh, ah. Eh, Winah, Winah. Ayo. Mambana ambo sabaleh kapalo Wo. Turunlah Wo dulu deh. Nah, beko kalau, dangalah Wo, kalau ado wakatu beko, kami usahokan Wo tampil. Nah, eh, ndak bisa, ndak bisa, ndak bisa. Kalau indak ado urang, kaya gunono. Tapi Wo, alah. Ah, caronyo ko anak eh, ilang akal ko. Pendek no Rajo Angek. Nah, iyo gulo urang ko. Pendek no Rajo Angek, aden harus diagiah peluang. Ah, kok indak, den mambuang-ambuang di muko rami ko, ah, den nak undang ko, ah. Alah, alah, indak, indak. Saba Wo, saba Wo, tunggu Wo. Ah, ah, ah. Eh, Rajo Angek. Ah. Macam iko yo, mukasuik no, mukasuik Wina tu, ha. Sabagai senator ko, eh, mukasuik den sabagai senior. Senior, ha. Uwo ingin mambarikan pangarahan nan ka mudo-mudo. Iyo, tu buliah tu, ha. Bagaimana cara manyanyi yang baik dan benar. Iyo, batua. Sabab nampak dek Uwo, gaya anak-anak kini ko lah banyak manimpang dari kapribadian Minang. Ah, macam pada tadi tu, sia tu namonyo garan? Si Santi. Eh, si Santi, yo. Itulah overacting tu. Iyo, iyo. Ai, indak elok doh mamparago-ragokan pinggua tu di muko penonton. Itulah marusak hukum Arkimedes tu. Kama lo pai gaek ko, hukum pangguang jo tatanan. Ha, dampaknyo napasu. Alah marusak keuangan jo apa namonyo, criminal action. Itu yang wajar-wajar sajo. Oi, gaek banyak lo istilah gaek ko mah. Iyo itu. Ah, wanita Minang tu lai jaleh tu di kawan ni. Ya. Ah, anyo tu ciganjo lalai, pado maju suruik nan labiah, samuik tapijak indak mati, ado tataruang patah tigo. Feminin, tetapi apa namonyo, dinamis dan energik. Ah, itu sen tu no standar no. Eh, tapi kalau Wo ka mambari ceramah, ndak kini wakatunyo doh, Wo. Iyo, iyo, ndak kini doh. Ayo, tapi iko kesempatan mambari tuladan ko. Baa caro-caronyo manyanyi di forum terhormat macam iko. Ampun den, ampun. Ah, taruihlah. Iyo. Umpamo Wo diagiah kesempatan manyanyi kini ko, ah. Ah, lagu apo Wo nan ka bisa? Wah. Beko lah soal lagu favorit. Itu Rajo Angek. Ah, baa lai? Nak sampaikan dulu aspirasi jo unek-unek wo ko jadi. Eh, banyak mah istilah gaek ko mah. Ah, Rajo. Panampilan nan parima tu yo, musti dengan penjiwaan panuah. Musti punyo PD. PD tahu? Ah, nan PD ko ah. PD ko artinyo kito bahasa Inggirih no tu aya tu namonyo believe oneself gitu ah. Ah, ya. Buah-buah no Eh, buah-buah musti apo? Iyo, buah-buah no musti barasiah. Ah, iyo, kato-katonyo. Mukasuik uwo, pangucapan vokal nan jaleh, baitu juo improvisasi jo piliang no nan samparono. Ah, piliang ko apo? Jaleh. Yo, feeling, parasaan lah. Oh, takah tu, yo. Iyo, heeh. Ur, tolong japuik anduang ang kamari ko ah. Naiak tensi darah den ko. Eh, ah, ndak itu nah, Mak. Ah. Bagi hasil anu gaek ko sabanta manyanyi, Mak, nyo. Buliah nak salasai lo acara awak ko, Mak. Ai, gaek didik ko, Mak. Ah, tapi nan paralu bana yo, Rajo. Kepribadian. Kepribadian Minang ko handaklah manjadi tolok ukur satiok kreativitas di bidang apo sajo. Alah, alah. Berdaulat dalam politik, berdikari dalam ekonomi, berkepribadian dalam budaya, berkamiluan dalam melakukan hukum. Indak suruik-suruik jo hukum ko. Lupo Rajo Angek. Awak harus hadirin banyak kalau kito diagiah Wina ko manyanyi ciah. Ah. Jadi. Ah, baiklah, kini kito saksikan pulo penampilan artis tigo zaman. Iyo. Ikolah Woinah alias Miss Sutinah dengan lagunyo. Apo lagi tadi, Wo? Lagu den. Ah. Sinandi-nandi. Sinandi-nandi. Abah izin yo, Pak Wali. Awak ka manyanyi ciek. Ah, kalau ado nan salah-salah, yo dimaafkan tu namonyo. Maklum lah, awak lah gaek-gaek tu, iyo. Sakadar banostalgia, no, tu. Maaf-maaf lah kasingguang, yo. Ake mano sih? Nan ko iyo sinandi-nandi. Kuciang balang baranak balang. Gelek-gelek di ateh miru. Urang gaek mancilok lamang. Luko bibia dek sambilu. Indak disangko cirigo-rigo. Anduang mamakan padi. Indak disangko bakcando iko, tuo jo mudo makin manjadi. Nan ko iyo sinandi-nandi, buah mangga jo buah manji. Elok dimakan di hari patang, sajak rang musim bapicik-picik. Gaek-gaek mabuak kapayang. Ah, ai, ai, itu tu nah, panariahan nan ado di Uyo. Apo wali yo sakali lai, maaf-maaf, yo tu ah. Kalau ado nan kurang-kurang rasonyo. Iko umur nak ka nan tuo, tapi jiwa lai agak mudo no. Nan ko iyo sinandi-nandi. Kuciang balang baranak balang. Oi, gelek-gelek di ateh miru. Urang gaek mancilok lamang. Ko bibia dek sambilu. Oi, oi. Indak disangko sirigo-rigo. Pipik sinanduang mamakan padi. Indak disangko bakcando iko, makin tuo makin manjadi. Nan ko iyo sinandi-nandi, buah mangga jo buah manji. Elok dimakan di hari patang, sajak rang musim bapicik-picik. Gaek-gaek mabuak kapayang. Nan ko iyo sinandi-nandi. Ko iyo sinandi-nandi. Nan ko iyo sinandi-nandi. Baik, hadirin, para tamu yang kami hormati, tadilah kito nikmati hiburan oleh para artis Minang dari berbagai versi dan gaya. Sajak dari irama rock, pop, dan juga dangdut. Kini sampailah kito kapado panyanyi tenar nan kito nanti-nanti. Kito panggiakan wakia dari Pariaman, ikolah Oyong Ridwan. Ha, salamaik malam sanak-sanak kasadoalah neh. Ha, salamaik datang kapado sanak-sanak nan dari rantau bagai ko ah. Kok nan padusi indak dipanggia namo doh ah. Nan laki-laki bagai, indak diimbau gala bagai doh ko ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha. Jo. Gitu. Ha. Oyong Ridwan. Itu namo populer, eh. Yo. Kalau namo panggilan sehari-hari ajo sia? Ah, takah ko, ko mah. Kalau Oyong Ridwan tu namo Yayo namo itu. Oh, namo Yayo alo tu. Yayo ka? Namo ari rayo, namo nan diagiah abak. Oh, den. Namo ari rayo. Oh, lain jo gaya jo. Ah, tu namo Yayo namo itu. Iyo, iyo. Kalau namo populer awak, ko namoe Ajo Gambuang. Ah, kampuang Ajo di ma ko kini? Kalau kampuang, Piaman. Piaman Laweh. Ah, tu kampuang awak tu. Ah, iyo, hebat. Hebat. Namo Ajo Gambuang. Yo. Kampuang Piaman Laweh. Piaman Laweh tu, itu yo? Yo. Ah, iyolah sagalo boneh, Bang. Eh, Ajo. Lai tahu Ajo ndak? Kini Pariaman tu ndak laweh lai doh, ndak boneh lai doh, ndak gambuang lai, tapi lah sampik, lah kucuik. Sampik baa lo kato Mak Ajo ko, ko ah? Apa nak ka sampik pulo dek Ajo? Dulu wilayah tingkek duo Padang Pariaman tu sampai ka Mentawai. Batua. Ah, kini ko ah, mereka lah tagak sorang. Apa? Ndak lah sampik namonyo tu. Ah, batua kato Mak Ajo. Ah, jaleh. Ah, tapi sapangga lauik India tantang nagari Piaman tu baa dek Mak Ajo tu? Ha? Ah, itu punyo kami tu. Ah, daerah teritorial Piaman namonyo. Ah, kalau urang Luhak Nan Tigo, ma lauik ah. Tu baru ciek ajo. Ah, tu ciek baru tu. Ah, ni banyak nan lain tu mah. Apo tu? Ah, selain dari daerah laweh, adaik laweh lo tu mah. Adaik turunnyo dari darek, Ajo. Sarak mandaki, adaik manurun. Di ma latak lawehnyo Pariaman tu? Itu carito e tu mah. Ah, di Luhak Nan Tigo, lareh nan duo tu, suku turun dari mamak. Iyo. Ah, batua kan? Batua. Gala dari mamak juo. Iyo. Ah, tapi dari pihak, kalau di Piaman, Mak Rajo, suku dari mamak, gala dari ayah. Ah, ndak laweh dek Mak Rajo tu. Oh, iyo. Ah, dia Ajo, situ nah. Eh, itu kenyataan itu. Itu fakta. Ah, ko cek lain. Ah, buktinyo. Kami laweh dalam berseni budaya. Mau bukti, eh? Ha, mah. Ha, kalau basaluang pamainnyo baduo, kan? Batua. Ha, ado tukang saluang, eh. Ado tukang dendang. Ado tukang dendang, eh. Kalau salawat dulang pamainnyo barampek. Barampek, iyo. Ha, kalau randai, satu urang sakampuang dio tu mah. Taroklah, ha. Tapi, rabab nan dari Piaman ko, Mak. Wak e manggesek surang, wak e lo nan badendang surang. Ha, ndak laweh dek Mak tu. Ha. Woi, Jo. Ha. Kalau soal mamangga nagari ko, jan lai. Jan diangek di hao lo wak den lai. Baa tu? Kami urang Padang Kota ko nan paliang hebat, Jo. Ha, hebat. Di ma latak hebat santiang e tu? Ha, takah ko carito e. Nan malapau urang Piaman, Jo. Ah, tapi di rantau urang, urang mangatokan masakan Padang, restoran-restoran Padang. Tokoh-tokoh nasional di Sumatera Barat ko jo, ah. Sadolah itu disabuik urang, urang Padang tu mah, Jo. Ah, Piaman ndak dikenal urang di Jawa doh. Ha, tapi jan salah, One, neh. Baa tu? Kok ado urang Bukittinggi mancilok di Jawa, neh. Ha. Kalau di surek kaba bunyi deh, neh. Ha. Ada copet urang Padang mati dikeroyok massa. Alah, alah. Ha, baa agak, ah? Ha, baa agak ti? Ambo akui, Jo. Ha. Lengah tu, Mak Rajo tu. Ambo akui di Pariaman tu yo sagalo laweh. Batua tu. Kampuang Ajo pun terkenal dengan sabutan WC terlaweh di dunia. Oh. Ha. Itu dahulu tu, Mak Rajo. Ha? Dahulu itu sabalun Aneh Malik jadi bupati tu. Apo ciek lai? Apo lai? Pariaman adalah pabrik cumaeh terlaweh di Asia Tenggara. Itu fakta tu, ah. Asli tu, Mak Rajo? Kalau urang Maninjau? Baa lo? Ha, kalau urang Maninjau adolah manusia paliang cangok ateh dunia ko. Wah, iyo. Ha. Baa lo urang kami tu? Ha. Baa dikato ambo paliang cangok? Ah, tunggulah dulu, jan berang sakali, Mak. Ndak bisa. Ha? Ma buktinyo? Ha, takah ko. Ha. Ambo ado buktinyo, Mak Rajo. Ha. Ha. Dek kami urang Piaman, eh. Ha. Ha, kalau nak makan ikan ko, lauak, eh. Iyo. Ha. Ndak abih lauak sikua sakali makan. Ha. Tapi kalau dek urang Maninjau tu, ha, dek urang kampuang Mak Rajo tu, ha. Sakali suok je, baribu ikan yo disungkahan eh. Sampai ka isi-isi paruik disungkah darah nyo sadoalah nyo. Wah, iyo. Ha, ikan apo jo? Arinuak tu mah. Kan iyo kan? Ha, itu. Iyo. Ha. Ayo, mangko kalah ambo. Ampun ambo jo. Ha. Iyo, KO ambo dah jo. Ha, KO kan Rajo Angek kan? Iyo, iyo, iyo. Ha, tadi One kan lah KO pulo. Oh, ha. Balun lah jo. Balun lah. Ah, tapi jo, ha. Ambo paliang ndak setuju jo acara tabuik di kampuang Ajo di Piaman tu. Batua. Ndak setuju ah? Ah, mubazir. Ganyang ni. Ha. Ha, tu ah. Ah, sababnyo. Ha, lai tahu jo. Bajuta-juta pokoknyo buek tabuik tu ah. Ha, lah dikerahkan urang sakampuang banyak osen marak tabuik tu. Yo. Ha, beko lah patang hari, ha, dibuang se ka lauik. Yo, batua tu. Ha, tu proyek pemborosan namonyo tu mah jo. Ha? Tak cocok jo ekonomi masyarakat wak nan sadang tapuruak ko, dah tantu. Ah, One. Ah. One jan salah nah. Ah. Itu bukan mubazir namonyo nah. Apo namonyo? Tapi dalam rangka membina budaya daerah namonyo tu. Tabuik ko musti dilestarikan iko. Ha. Iko lah manyembah sesuk kida nampak ko mah. Ah. Begini macam iko, ah, tapi iko salah. Ayo. Ba, Marjo. Ah, jadi kalau Ajo Gambuang ko ka manyanyi, wak suruah se lah balagu lah. Rancak, rancak. Pado tasingguang urang sabalik. Batua. Ah, Ajo Gambuang. Ah. Ajo ka mambawakan lagu apo kini ko, mahibur sanak awak malam ko? Ah, kalau lagu ambo ko, ah, Piaman Laweh. Ah. Padek bana tu mah. Ikolah penonton Oyong Ridwan atau Ajo Gambuang dengan lagunyo Piaman Laweh. Piaman Laweh, oi, kanduang urang batabuik. Oi, satiok bulan Muharam nan diadokan. Oi, satiok bulan Muharam nan diadokan. Urang nan datang mancaliak bakcando samuik. Oi, gadang ketek tuo mudo ndak katinggalan. Oi, gadang ketek tuo mudo ndak katinggalan. Adaik manurun sarak mandaki di Minang. Oi, baitu bana sajarah nan mangatokan. Oi, baitu bana sajarah nan mangatokan. Asa mulo e agamo Islam bakambang. Oi, Syekh Burhanuddin dulu e nan manebakan. Oi, Syekh Burhanuddin dulu e nan manebakan. Mak Rajo Angek, ka siko lah, Mak, ah. Kini ambo mamimpin acara ko, Mak, ah. Takuik One surang. Ndak masalah takuik doh, Mak. Paniang ambo mancaliak urang basaligik-saligik takah ko, ah. Ah, jadi, baduo kito jadi protokol ni, neh. Mak, MC, Mak. Caro kini MC namonyo. Aku MC kok garende lah, eh. Dek kami sisuak namonyo lah jadi tu ni. Ha. Jadi janang. Ah, tukang bagi karateh. Ha, tu. Oh, itu yo. Mak, aku ado surek masuak, Mak, ah. Ah, dari sia tu? Oke, cubo, cubo. Ah, isinyo tu, neh. Iko, Mak, ah. Ha. Saya perantau dari Jerman, mau sumbang satu lagu Eropa, nama saya Herman Kumar. Rancak. Agiah ni, buek jarang basuo ko ni. Ma nyo Herman tu. Hadirin sekalian, kita undang saudara Herman Kumar, warga Minang yang berada di Jerman, untuk menyumbangkan sebuah lagu kesayangannya. Inilah beliau, tepuk tangan untuk Herman Kumar. Selamat malam, selamat malam. Senang sekali bisa bertemu sama anda-anda orang sekampung, eh. Asalam, Cek. Oh, ya. Di Jerman di ma bana Angku tingga? Ya. Di Jerman di ma bana Angku? Oh, sorry. Ich tidak paham tuan punya bicara. Ah, sudah tidak bisa bahasa Minang, ya? Saketek-saketek. Ah, lai mah. Bung Herman, di Jerman tinggalnya di kota mana? Berlin. Kalau kampung asalnya di mana? Ya, juga Berlin, tapi orang-orang biasa bilang Balingka. Oh, pom, pom. Balingka urang ko mah. Alah, alah. Ah, kalau begitu, Angku Herman kanal sama Najib Basir? Ah, Najib Basir. Najib Basir, Najib Basir, ah, Najib Basir. Dan suami apa, Eli Kasem, eh? Eli Kasem, Eli Kasem. Ya, ya, Eli Kasem. Boleh nyanyi saya? Ambek cah. Nih. Alun yakin den paja urang Jerman tu. Ah, urang awak tu banyak ka. Ah, kalau itu uji ciek lai, Mak. Ah, baiklah. Ah, kalau baitu, Angku Jerman. Ya. Angku dari Jerman, ya? Ah, cubo den terai saketek. Bahasa Indonesia, Mak. Nyo ndak abih caro awak tu doh. Oh, iyo. Oh, welcome, welcome. Kecek-kecek caro urang awak, saya senang sekali. Ah, kan yo kecek kan ya. Ah, begini, Angku Herman. Ya. Ah, cuba Angku berpidato cara Jerman sedikit. Pidato? Ah, ya, bisa ndak? Oke, oke. Boleh dengar? Nah, taruih. Guten Abend. Ah, iyo. Ich bin krank gewesen, Kamerad. Ya. Diese Übung Aufklärung, Reichstag nach dem Eintracht. Batua. Zum Oliver Kahn, Bayern München, Bundesliga, auf Wiedersehen, danke schön. Eh, liga-liga Jerman tu. Achtung. Kalau kecek singa ndak ado, sudah, sudah, sudah. Lah yakin kami tu. Ya, ya, dari Jerman tu. Ya. Percaya. Bung Jerman. Bung Jerman. Bung Herman. Ya. Bung Herman, ya. Ya, ya, ya. Selama Anda tinggal di Jerman, apa saja yang Anda ketahui tentang pandangan mereka terhadap Minangkabau? Bagus, mereka punya pandangan bagus dan sangat bersahabat. Ah, bisa Anda ceritakan sedikit? Mereka bilang Jerman sama Minangkabau itu saudara. Betul? Mukasuiknyo bakawan tu. Nih, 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 bukan begitu. Tapi dua bangsa satu rumput. Maksud saya satu rumpun. Ah, apo putiah, eh? Marawa. Marawa, marwah, marwah, you know? Oh, bendera. Papa, bendera Minangkabau sama Jerman punya bendera ada satu rupa, kuning, merah, and hitam. Ah, batua juo, Mak. Tapi Jerman ada kecewa sama Sungai Puar. Ah, baa lo tu urang Sungai Puar? Ya, Jerman bilang, tukang hafar Sungai Puar bajak Jerman punya trademark. Itu pisau garpu, Sulingin punya paten. Hah? Kalau itu bisa dituntuik ndak tu, eh? Oh, bisa. Tapi Jerman tidak suka ribut sama saudara. Dan Jerman tidak mau kasih jajah bangsa lain. Tidak mau, tidak mau jajah. Oke, oke. Kalau pandangan Anda sendiri tentang Minangkabau bagaimana, Pak Herman? Oke, oke. Saya sudah ke mana-mana, dan saya punya pendapat, orang Minang paling banyak makan di dunia. Apa buktinya? Wah, Anda bisa lihat di sini terlalu banyak lafo. Lapau, ndak lafo tu, ah. Lafo lo bagai. Ya, ya, lafo. Jalan saketek ada lafo. Di sana lafo, di sini lafo, di mana ada lafo. Andra juo bisa lihat, itu Minangkabau dia punya lambang, semua gulai rendang. Rumah-rumah kasih tanduk, perempuan pakai selendang tanduk, datu-datu pesta potong kerbau, semua kerbau, semua rendang. And sambil menari suka bawa piring, ende mande, onde stuste, rancak bana. Di sini orang senang gulai gajebo, tambunsu, limfo, and gulai bana. Rajo Ameh punya bana. Oi, oi, oi. Ah, tapi lain negeri tidak suka. Semua buang, itu panyakit, banyak kandung kolesterol. Ah, sudahlah, sudahlah. Neh, neh, danga lai ko ota ko mah. Betul, iko fakta. Oke, Bung Herman, mau menyanyi apa? Apa lagu Jerman? Ah, saya lagu internasional. Saya mau nyanyi Inggris saja. Oke, hadirin, tepuk tangan untuk Herman Kumar yang akan menyumbangkan sebuah lagu kesayangannya. Kepada Herman Kumar, kami persilahkan. Wow! Ladies and gentlemen, this is the chance for me to sing for you from Balerong Group by Yus Datuk Parpatiah. Thank you, Datuk. Ah, honey, your love too much. Ah, honey, love, love too much. Di Kalapek Bugi, godok godang, godang, yeah. This wonderful academic at a moment pouring out. You get a bus in the lap and my people rolling. Just believe in my mind. We believe in all the deeper blue out of the sky. We'll build this kill one high. You don't suppose me that I'm able to speak English very well. You don't know. Yeah. Hello, Daniel. We'll go out in the ball. Just you, boom, boom, ba, ba, love. Demikianlah, saudara, persembahan Balerong, Sanggar Teater Audio Jakarta, pimpinan Angku Yus Datuak Parpatiah. Dikemas dalam format panggung hiburan dengan judul Pangguang Baku Catak. Dibawakan tadi oleh Ida Busra sebagai One, Herman Kumar sebagai Uwo, Santi Martin sebagai Santi, Syamsul Nirwan sebagai Uwan, Oyong Ridwan sebagai Ajo Gambuang, dan Yus Datuk Parpatiah sebagai Sutan Rajo Angek. Sedangkan musik ditangani oleh Saudara Awang dengan operator handal Bang Ali. Selamat berpisah, untuk berjumpa kembali dalam paket yang lain, insya Allah. Terima kasih atas perhatiannya. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.